Hi, welcome to Learn German. Today we're going to look at verbs with the prefixes durch, über, unter, wieder and wieder. These are very interesting because sometimes the verbs are separable, sometimes inseparable, and sometimes they can be both with different meanings. Let's explore them step by step. So let's have a look into some Trennbare Verben with the prefix durch. Durchfallen, that means fall through or fail. Ich falle in Mathe durch. Durchführen, that means carry out. Wir führen den Test durch. Durchhalten, that means hold out or endure. Hält die lange Strecke durch. Durchkommen, that means get through. Ich komme durch die Prüfung durch. Durchmachen, that means go through something. Sie macht eine schwere Zeit durch. Durchsehen, that means look through. Ich sehe die Dokumente durch. Now, for untrennbare Verben with the prefix durch. Durchleben, that means live through. Sie durchlebt eine schwere Zeit. Durchqueren, that means cross. Wir durchqueren den Wald. Now, for trennbare and untrennbare Verben with the prefix durch. Durchbrechen. When this is trennbar, that means break a physical barrier. Wir brechen die Wand durch. Durchbrechen. When this is untrennbar, that means break an abstract rule or pattern. Das neue Gesetz durchbricht die alte Regel. Durchdringen. When this is trennbar, that means physically penetrate something. Der Bohrer dringt die Wand durch. Durchdringen. When this is untrennbar, that means emotionally or abstractly penetrate. Seine Worte durchdringen mich. Durchlaufen. When this is trennbar, that means move through a physical space. Ich laufe den Park durch. Durchlaufen. When this is untrennbar, that means go through a process. Ich durchlaufe eine Ausbildung. Durchsetzen. When this is trennbar, that means enforce something. Wir setzen die Regeln durch. Durchsetzen. When this is untrennbar, that means assert oneself or prevail. Setzt sich gegen alle durch. Now, let's have a look into some trennbare Verben with the prefix über. Überlaufen, that means spill or overflow. Der Topf läuft über. Übersiedeln, that means move or relocate. Sie siedeln nach Berlin über. Überkochen, that means boil over. Die Milch kocht über. Now, let's have a look into some untrennbare Verben with the prefix über. Sich überarbeiten, that means revise, rework or overwork oneself. Ich überarbeite meine Text. Überblicken, that means get an overview. Überblickt die ganze Situation. Überdenken, that means reconsider. Sie überdenkt ihren Plan. Überfordern, that means overwhelm or overstrain.
Ich überfordere mich manchmal. Übergeben, that means hand over. Übergibt das Paket. Überraschen means surprise. Das Ergebnis überrascht mich. Überreden means persuade. Überredet mich zum Mitkommen. Überrennen, that means overrun or knock down by rushing. Die Fans überrennen das Tor. Übertreiben means exaggerate. Du übertreibst. Now let's have a look into some trennbare and untrennbare Verben with the prefix über. Übergehen. When this is trennbar, that means pass on or transfer. Ich gehe das Geschenk an ihn über. Übergehen, when this is untrennbar, that means ignore or skip. Sie übergeht meine Frage. Übersetzen, when this is trennbar, that means ferry across. Der Kapitän setzt uns ans andere Ufer über. Übersetzen, when this is untrennbar, that means translate. Übersetzt den Text. Überstehen. When this is trennbar, that means stand over something. Ich stehe das Brett über. Überstehen. When this is untrennbar, that means survive or endure. Wir überstehen die schwierige Zeit. Übertreten. When this is trennbar, that means step across. Sie tritt die Linie über. Übertreten. When this is untrennbar, that means violate or break a rule. Übertritt das Gesetz. Übersehen. When this is trennbar, that means pull over or cover. Ich ziehe die Jacke über. Übersehen. When this is untrennbar, that means overdraw. Übersieht sein Konto. Now, let's have a look into some trennbare Verben with the prefix Umbauen, that means rebuild or remodel. Wir bauen das Haus Umdenken, that means change one's way of thinking. Denkt völlig Umfallen means fall over. Der Baum fällt Umsteigen, that means change trains or transfer. Ich steige in Frankfurt Umstoßen, that means knock over. Stößt das Glas Umtauschen means exchange or swap. Ich tausche die Jacke Umziehen, that means move house. Wir ziehen nächste Woche Now let's have a look into some untrennbare Verben with the prefix Umarmen means hug. Sie umarmt ihre Freundin. Umgeben means surround. Der Wald umgibt das Dorf. Umkreisen means circle or orbit. Die Planeten umkreisen die Sonne. Umzäunen means fence in. Umzäunt den Garten. Now, let's have a look into both trennbare und untrennbare Verben with the prefix Umfahren. When this is trennbar, that means drive around. Wir fahren
then Stau Umfahren. When this is untrennbar, that means run over. Das Auto umfährt den Baum. Umfliegen. When this is trennbar, that means fly around. Wir fliegen den Berg Umfliegen. When this is untrennbar, that means fly past or bypass by flying. Das Flugzeug umfliegt das Gewitter. Umgehen. When this is trennbar, that means avoid or go around. Ich gehe das Problem Umgehen. When this is untrennbar, that means deal with or handle. Geht gut mit Stress Umschreiben. When this is trennbar, that means write differently or rewrite. Ich schreibe den Text Umschreiben. When this is untrennbar, that means paraphrase or describe differently. Der Otto umschreibt die Figur. Umstellen. When this is trennbar, that means rearrange or move around. Wir stellen die Möbel Umstellen. When this is untrennbar, that means surround. Die Polizei umstellt das Gebäude. Now, let's have a look into some trennbare Verben with the prefix unter. Unterbringen means accommodate or house. Wir bringen die Gäste im Hotel unter. Untergehen means go down or sink. Die Sonne geht am Abend unter. Unterordnen means subordinate or place under. Ordnet seine Bedürfnisse der Arbeit unter. Now, let's have a look into some untrennbare Verben with the prefix unter. Unterbrechen means interrupt. Unterbricht mich. Unterdrücken, that means suppress or repress. Sie unterdrückt ihre Gefühle. Unterschätzen means underestimate. Du unterschätzt die Aufgabe. Unterscheiden means distinguish. Ich unterscheide die beiden Stimmen leicht. Unterschreiben means sign. Unterschreibt den Vertrag. Now let's have a look for both trennbare and untrennbare Verben with the prefix unter. Unterhalten. When this is trennbar, that means maintain or keep up. Wir halten das Gebäude unter. Unterhalten. When this is untrennbar, that means entertain. Unterhält die Gäste. Unterstellen. When this is trennbar, that means store or put underneath. Ich stelle die Kisten im Keller unter. Unterstellen. When this is untrennbar, that means accuse. Du unterstellst mir falsche Absichten. Unterziehen. When this is trennbar, that means pull under. Ich ziehe das Brett unter. Unterziehen. When this is untrennbar, that means undergo. Unterzieht sich einer Operation. Now, let's have a look into some trennbare Verben with the prefix wieder. Widerhallen, that means echo. Der Klang hallt im Raum wieder. Widerspiegeln, that means reflect. Das Wasser spiegelt den Himmel wider. Now let's have a look into some untrennbare Verben with the prefix wieder. Widerfahren, that means happen to or befall. Ihm widerfährt großes Unrecht. Widerlegen means disprove
or refute. Sie widerlegt das Argument. Sich widersetzen means resist or oppose. Widersetzt sich dem Plan. Widersprechen means contradict. Du widersprichst mir. Widerstehen, that means resist. Ich widerstehe der Versuchung. Now let's have a look into some trennbare Verben with the prefix wieder. Wiederfinden means find again. Ich finde meinen Schlüssel wieder. Wiederkommen means come back. Kommt morgen wieder. Wiedersehen means see again. Wir sehen uns nächste Woche wieder. Now let's have a look into some trennbare and untrennbare Verben for the prefix wieder. Wiederholen. When this is trennbar, that means retrieve again or pick up again. Ich hole das Paket wieder. Wiederholen. When this is untrennbar, that means repeat. Ich wiederhole die Frage. So that's all for today. Tschüss und bis zum nächsten Mal.